Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Soy Joey 2.0. En el video de hoy les voy a enseñar a cómo utilizar este amigo. Se llama el administrador de sonido Realtek. Bueno, empecemos. Primero que vamos a aprender hoy es que este administrador nos ayuda con las cornetas de nuestro equipo, como ven, los altavoces y el micrófono. Para en particular les recomiendo que usen este programa si van a grabar algo o hacer una grabación como esta. Bueno amigos, primeramente aquí en altavoces podemos configurar normalmente los altavoces, y aquí está efecto de sonido. Por ejemplo, cada vez que hablamos suena diferente. Miren esto. Ok amigos, ahora ¿cómo lo escuchan? ¿Verdad que suena como un auditorio? Para quitarlo le dan en reiniciar. Y normal. Aquí es un ecualizador de sonido. No solo están estos, sino también aquí hay más. Bueno, vamos a ver qué tal suena. Ven amigos, ¿qué tal? ¿Cómo suena? Suena diferente, ¿verdad? Bueno, le dan reiniciar igual. Y aquí pues en karaoke podemos subir y elevar la voz de distintas maneras. Ok, aquí formato predeterminado. Aquí está calidad de estudio, calidad de DVD, como ustedes lo quieran poner. Bueno, ya estamos aquí en el micrófono. Aquí le podemos dar en supresión de ruidos. Como ven, aparece sí o no. Bueno amigos, espero que esto les haya gustado y nos vemos en otro video. No olviden darle like y suscribirse. Bye.